Aja hi Mark wui 1 eina haophoklaga, Mark wui chapter 1, verse 1, 2 eina haophoklaga 8 eina da yangrumsa. Masola sāmikahai nathum saikorali Vare sokhami tāshungranu. Christmas candle kashār hi mati shisharda lei. Hina sign na, love, joy, peace, kaikhana preparation. Ajawuili yangakha, text li yangakha preparation pa hina ungtāmeida lei, the candle of preparation. Chieina John wui kakapi mong, Mark wui, John wui text pa khayang atamlila preparation pa china kakhalat shokmeihaora. Ithum Christmas hi kathāda mayonsi, kaja apong ngatei ngateida, speaker ngatei ngateida na hāngda lei. Chi saikora chi, chibing chi zangakha mapung phāmei china. Chieina aja ina apong akha eina hāngluike. Achonthang ina YouTube li khayang atam tharan mi akhana malung zanglāk eina matuiwo. Chiwui context athishurda chipa chi mashungda leira. Christmas atam hili nawui wuklung shāngasaklu jina. Christmas atam hili khiwuivang eina mavareshibingli shāngasakhaokhala kajina. Khiwuivang khala chi ithumna loda khalei items bing hi mavareshibingli kachungkha lomo. Star ranu, decoration sākhavai ranu, sari ranu. Thākha Christmas atam hili nawui wuklung shāngasak kajipa chi, rich sāngasak kajipali hailāklaga mavareshibingli khiwuivang eina shāngasakhaokhala da ana question sāi. Chiwuibing vang chā sālapai, chiwui vang chāda leira, ila support sāi, apong akha eina. Aruihon hi, ithumna semkakhuiwui thangkhamei pa eina ithumli thangmeimeida leida. Kathāda khalat chi chipa chi, chamsāda laptop, ya, plus minus kasā hi system li kasang atam tharan, calculator kasang atam tharan, chipana thakmeida result hi mathāmei shokchapda khaleina da, ithumwui kuingatok paliva. Thākha chi semkakhuiwui thangkhamei pa china ithumli thangmeimeida khaleina. Kala kakhane sāda website li zangina, ithumna matheivākha kachungkha, ithumna maphaningvākha kachungkha, internet hina ithumli ngachonmida leidalei, electronics hina. Thākha semkakhui pa hina ithumwui thangkhamei hili kachungkha ngachonmilaga thangmeingasakda lei ko. Chieina ina hili khi pharonsanghaida lei. Iva Christmas jiakha, iwui phasānala hotnāra, kakhane sāda mik eina theilagala hotnāsei jina. Chieina Christmas wui season hili ina ringphākhavai music khonglu jina. Yang preparation sāda khalei hili. Hi semkakhui ko, nawui wuklung eina kashok pa maningna ina hāngda khalei pai. Chieina music khonglu, shim sāmathā khrikhriklu, sāpaiakha star la zangna. Hi mavareshi apamda star katei atam tharan hi Vareshi apamda leida ithumna shānkhuida leida. Thākha hinala Vareshina kaji ithumna witness sākha evangelize sāda leida. Thākha shimnaoli star la zanglu, Christmas tree la zanglu, mavareshili kholong sāsālapai, Vareshili kholong sāsālapai. Laga shim chi firstly decorate sālu jina, artificial einala sāphalu. Laga ning ringphākhuilu, wuklung ngacheikhavai hotnālu jina. Kha mataimeikap kajipa chiva, ayarwui preparation pa hila mathāphalungra. Kala wuklung pa hila mathāsei da, aja ina tuipong hipa hi matuingai jina. John wui, ithumna Jishu Khristawui khararchan khayang atam tharan, John wui mateknao kazang chi, kato shishenna Varivarāwui pao hākashok chi zangda leida. Awui pao hākashok chi khi da, ning ngateilu, Varewui wungram nganaihaira. Yang, Matthew wui 3 wui 2 li yanghaiakha, ning ngateilu, Varewui wungram nganaihaira. Luke wui 3 li yanghaiakha, repent, yang, athei matheilu da hāngda lei. Aja ina matuida khalei, Mark wuili yangkhala, wuklung ning sāmathālu, ning ngateilu kaji hi hāngserda leida. Thākha John pa hiva Varivarā rāki kaji khamong kasem chi ning ngateilu da hāngda lei ko. Chieina ara text yangtāsa, khiwuivang eina hi matang eina kapihao. Ila zangpapamda Vareshinao nathumlila zangsālapai. Chiwui atam chilila, Vareshibingli mavareshina munghaokida, Vareshinaobing hi frustrate sā jida. Mavareshibingna munghaomo, kha ithumva Varivarāli lumsanglāk eina khorumhaomo. Chieina arui rāda khalei Messiah pa hiva, ana rālaga, mavareshibing chili, Vareshinaobingli chotngasakhaokida, mavareshibing chili athut rākhuimira kaji ning lei jida. Chieina John pana kathāda sāhao. Nathumbing, arui rāda khalei Varivarā pa hi, khipākhala da theingaikha nathumbing wuklung ning ngateilu jina wo. Apanava pangshap khuirālaga mavareshibingli ngatakmira machila, Vareshinaobing chili, Vare theida khaleibingli, ning ngateilu, ning ngateilu, wuklung ngacheilu, wuklung ngacheilu da ana lumsanglāk eina rākhamatui tuina hi. Marakhali yangna, ithumbing hi, ai city sāhaida ot pana, city wui context pana, Kharing kharakpa hina Vareshi sāki kaji ngacheira, Vareshi sāki chothaira. Hi confuse sāda leida. Hikathā hili John na kahāngna. Khiwuivang eina ayarwui china nali blame sāhaokhala nawui Vareshi rin chili? Khiwuivang eina ayarwui kharing kharak makakashung china na khalattali blame sāpamkhala, pa sāpamhaokhala? First, ayarli yangki kajipaliva nawui wuklungpa hi ngacheilu, nawui wuklung ngacheilu, repent, ning ngateilu, confess sālu kaji hi John wui kharing tuina. 6 li, sorry, 1 wui 2 chi yangsa. Oh, hili pāmamanlu, ina text pa hi mapāthuka. 1 wui 2 li khi theipaida lei? Marān kahai chi New Testament li ungshung khangasak theipaida lei. Lamhāngli pao hākashok. Marān hili hāngda khalei Isaiah wui eina khuilaga, yang, marān Isaiah wui lairikli hithāda kapihai. Thākha Isaiah marānwui hāngda khalei chi khuida khalei de. Isaiah marānli kathāda hāngda lei? Isaiah wui 43 pākhayang atam tharan phaptāra. Varivarāwui shongfa khangarān. Ning ngateilu, yang, khithāda kapida lei hili. Prohowui shongfa ngarānlu, apong ngatar ngasaklu. Isaiah kaji eina ithumna kathāda theipaida lei? Christmas atam hili, ithum January wui eina phoklaga Isaiah wui matangli pāksāda mamatuida leimara. Ila New Testament matui mangaimei hao, Old Testament li pāk mamatuina, marak marakli matui. Christmas rāakha Isaiah hi ngalāngda rāhaoda. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khrista okathuili rāpharāra kaji chi Isaiah nala hāngmarān kahai ngasāsai. Kala Isaiah hi first portion pa maningla second portion pa yangna, second portion kapā atam tharan promise of salvation li focus sālaga kapida leida. Kala Isaiah pa hina leida khalei Vareshinaobing chili comfort kasā sāda, ithumli huimiki kaji hi miss masāmara ko, mashoilākla na ili salvation hi samphang ngasakra ko da comfort kasā kasāda lei. Chithākhameina Mark hina John hili kathāda introduce sākhala jiakha, John hinala rārāda khalei, kala ningphung pāda leida khalei, rāda khalei pa chi, Varivarā rāda khalei pa chi, nathum ningphung pāda khalei, leida khalei chi, nawui wuklung ning sāmathālu, ya. Nana wuklung ning sākhamathā atam tharan, nali kachihān chi mira kajina. Chieina nali repent sālu, nali confess sālu kaji hi, hi Varivarāwui pao khamathā tuina da kahāngna na. Nana hi pa hi nganātitkhuilaga nawui wuklung ning ngacheiakha, nana Varivarāli ning ngateiakha, sokhami samphangra ko. Kha nana, nali ning ngateilu kaji atam tharan, nali ning hāngphatlu kaji atam tharan, nana nāteingaikha, nali Varivarāwui eina katat haora ko, kaji chi John wui tuina. Chieina Isaiah nala chithāda hāngpapamei, John panala chithāda hāngpamei. Thākha first text wui 1 wui 2 hili khi phaptāpaida lei? Old Testament li marān kahai pa chi, New Testament li fulfill sāda lei ko. Thākha 1 wui text hili, chapter 1 wui verse 2 li, ithumli theikhangasak panava, Old Testament li marān kahai pa chi, New Testament li fulfill sāda lei da, chi pa chi theingasakda lei. Chieina English eina yangngaikha, crying out da zangda lei da. Chieina John na pao hākashok atam tharan, thāda lum, thāda hāngpapa majimana wo. Shimli khararchan sākhanao thāda masāda leimada. Kha ana malungli kazāhaokida, malung ringnaokida, ana chap ngachālaga mibingli khayang atam tharan, hāngkashok paona hi. Ana John na pao hākashok atam tharan, ning ngateilu da hāng, kahāng atam tharan, mibingli theihao, kharing kharak theihaokida, ana kazālāk haokida, wuklung kazālāk haokida, hāngkashok tui akhana. Chieina ara pali ithumbingna 4 eina 5 chi yangrumsa. 4 eina 5 chili khi theipaida lei? 4 eina 5 chili, chieina rahikmi John na lamhāngli vāi, kala ning ngateida morei pheomi khavaiwui vang pao hāshokda rahikmi. Judea ngaleili kala Jerusalem keinungli khalei mi kachungkha rāda nathumwui morei hāngphatda chieina nathumli Jordan kongli rahikmi, jilei da. Rikahikwui matangli zangda lei ko. Chieina athang John na rikahik matangli kahāng, John na repent sālu, confess sālu da kahāng atam tharan, khipā mameili kahāng sāsā? Vareshinaobingli kahāng sāsā da, nathumna text pākhayang atam tharan theira. Phariseeshinaobingli, Sadduceeshinaobingliva chakshilāk eina hāngda lei da. Athumbingna rikra da kharā atam tharan, John na malung vātlaga athum pali hāngthu da. Nathum phasā mang eina okthui maningla nathum otsak mazangla okthuida leilaga, otsak pa chi ngacheilu da malung vātlaga hāngda lei da. Chieina rikahik jiakha hili kathāda theipaida lei? Rikahik jiakha hi pa hiva immersion pali phaptāda lei ko, phasā katonga khalup pali hāngda lei. Chieina kathāda Johnna hili ning khangateina ngasolaga rahiklu jihaokhala. Ya. Ning khangateili ngasolaga thāda rahiklu jihaokhala jiakha, Jews wui zatkhanā athishurda khalei da lei. Scholar bingna kahāng athishurda, thākha arui awui rahiklu kajipa hi, Gentiles naobingna Jews onhaora kajili rahikpa chili kahāngla. Khiwuivang khala jiva, Gentiles naobing hina Jews onhaora jiakha, Jews naobingwui athumwui kathāna, Vareshiwui kathānabing china yanglaga tarali khalup kajipa chi singkā papama. Chieina hipali kahāngla dala question sāpaiya. Kha hipali kahāng maningkho, aruipa hiva. Hipa ya kali kahāng sāda lei. Gentiles naobingna Jews onhaora chili tarali khaluppa maningla, ana tang kahāng atam tharan, Vareshinaobinglila kahāng ngasāhaomo, Phariseebinglila kahāng ngasāhao, Sadduceebinglila kahāng ngasāakha, Vareshi sāda khaleibing chili repent sālu jina. Ma Vareshi sāda khaleibingli mang ning ngateilu kajipa maningla, Vareshi sāda khaleibing, ithumbing, i zangpapamda, ilila, nalila ning ngateilu. Varivarāwui mangāli ngareiunglu, Varivarāwui shongfali zatlu da kahāngna. Kakhane sāda scholar na question kasā khalei papamluiya. Khiwuivang eina rahikpa hi aman saklāk eina rāzanghao. Ina aya chili kariwui Advent Christmas lila hāngpapama, hipa hi repeat sāhaoga. John hi awui avana avā hi rarlāk eina ali kapharā ngasāhaokida, a nganuilaga avana avā hi thikahaina da hānga. Hi Bible li mazangkho yang, hiva extra khararchanna, mashunglapai, mamashunglapai. Chieina scholar bingna athumna assume kasāna hithālap, hithā sāra kada. Chieina ava avā hi thaklāk eina thihao. Chithāhaida Dead Sea community hina John hili nganaokahai chi. Chieina Dead Sea community wui zatkhanā chi khi, jiakha marānaobingli khayang, kachamnaobingli khayang, kala athumwui focus hi khikhala jiakha rahik, yang, rahikli focus sāi jina. Chithāhaida John pa hila ningli awui influence machizanglaga rahikpa hili focus kasāla dala mi kaikhana hāngpapama. Kha chilila kahāng maninglamkho. Arui John na hāngda khaleipa hiva, aruiwui rahiklu kajipa hiva, ayar eina pheomathālu kaji maningmana. Qumran, Dead Sea community wui athumwui rahikpa hiva asā sākhamathāpali focus sāya. Thangkha chithā asā sākhamathāpali focus sāya. Kha John na aruipa focus sāda khaleipa hiva inner change pali focus sāhaowa. Awui tui khamatui atam tharan, wuklung ngacheilu, repent sālu kajipa va wuklung ngacheilu jida, ning ngacheilu jida, otsak ngacheilu jida. Chiwuivang eina ana Phariseebing eina Sadduceebingli malung khavāta. Ana panglāk eina malung zanglāk eina hāngshapta. Nathumbing Varivarāwui tui matuilaga nathumwui wuklung mangacheilaga da ana malung zanglāk eina hāngshapta chiwuivangna. Chiwuivang eina Dead Sea community Qumran wui ara kakhuila maningmana, phasā tharkhangasakla maningmana. Arui John na ithumli focus sāngasak khangaipana kali focus sākhala jiakha ithumwui wuklung khangacheipa hili focus kasāna. 6. 1 wui 6 yangsa. John na uthā eina kasā kachon ngavai, sāhui eina shanaira sāi, kala khao eina khuira awui kasak kazāna. Jileida. Hili 6 wuili khi theipaida lei. John hi khipākhala kaji atam tharan, a hi marānna da tharpaimeikhavai, mathāmeida theipaikhavai, shākhi kasā khangasāda lei. Kathāda theisi, Second King wui 1:8 pa khayang atam tharan, Elijah wui khararchan kathei samphangra. Elijah na sāhā kachon ngavailaga sāhuiwui belt sanga jina. Arui John na kathāda lei, John panala utwui ahā ngavailaga sāhuiwui belt sanga jina. Chithākha Old Testament li phaolāk kahaiya Isaiah marānpa eina arui John ithumna hāngda khalei marānpawui sāri hi ngaruida lei kho. Kakhane sāda, ana awui kasak kazā chi khao kathā shaiya da hāngda lei ya. Kala khao eina khuira awui kasak kazā sāda shaiya da hāngda lei, zāda lei da hāngda lei te. Khiwuivang eina khao rāzanghao? Leviticus pa khayang atam tharan, khao hi kathara kasak kazā li zangpapama. Ithumna Leviticus kapā atam tharan, hibing hi zakkashi, hibing hi mazāpaimana, zakkashi kasak kazāna, hibing hi kathara kasak kazāna da zangda lei te. Leviticus pa khayang atam tharan, khao hila kasak kazā khamathā kasak kazā li zanga. Kala kaikhana kahāng athishurda hi thāda vitamin mathālāk kahai khao hi akhana chi, iva chi matheithura. Shitkasangla shitsangngailāk machithura, matheithuda ya, matheithumo. Chieina matheithura kha, Bible li yangngaikha khao hila kasak kazā hi, clean kasak kazā akhana da hāngpapam lei. Kala kakhane sāda, John hi marānna da ithumna kathāda theikhuisi. Second King wui 1 wui, Second King wui 1 wui 8 wui follow up pāda khayang atam tharan, Elijah hi malung zanglākte. Ina shi pādaoke phaptāmeikhavai. 1 wui 9 eina pāuke. Chiwui thili, awunga 50wui raikhaina akha awui 50li ngasoda chihovai. Ana kaphungtonli pamsāda Elijahli ahānga, O Varewui mi, awungana zanglu da kahāngna. Kha Elijahna 50wui raithānna chili ngahānkāda hānga, I Varewui mi akhana chiakha, kazingwui eina mei tāda na kala nawui mi 50 chili chuitāhaoranu. Chieina kazingramwui eina mei tāda alila, awui 50 chilila chuitāhaowa. Elijah hi marān akha ngasāhaokida pangshap leilei papama. Chieina ana hāngkashok atam tharan, meina chuitālaga mi 50 chi chuithathaowa. Chithākha meina John hila pangshap lei papama, malung zangde. Arui Elijahwui eina khi theipai leida, malung kazang, mangachilākla hāngshok kashap zangda leide. Khiwuivang eina Johnna malung zanghao? Herodwui lākhot mamashungthumda, ana malung zanglāk eina ali na hi sāran machina da, Johnnala malung zanglāk eina hāngshok papamde. Chieina hili hāngsaida khaleipana 6 li kathāda theipai khala jiakha, Old Testament li ithumna marān phaolāk kahai chi khipā? Isaiahla phaolāk kahai papama. Awui kharing kharak thāda John hila kharing akhana. Kala ina ya, Zelikerila hāng papama, ina Matthew wui chapter 11, kala verse 11 pākhayang atam tharan, thāda ningli matakhak kahai kapākhui china. Kapā pāchinglaga aja ina thāda matakhakmeida pākhuipana khikhala jiakha ina shi pāchitheilioke chipāla. Matthew 11:11. Ina nathumli kachangkhat kahāngna, shanaona kapharāwui ngachaili John rahikmili reikhamei khipākha mashoklākrangli. Chithālala kazing wungramli teomeikap kachi china ali reimei sāleide. Chithākha Mosesla phaowa, Davidla phaowa, Abrahamla phaolāka, phao ngashengsai chilala, Jishu Khristana hāngda khaleipanava, okathuili, shanaona kapharāwui ngachai chili, Johnli hakkhamei, reikhamei maleilākna china. Ithumwui ningliva thāda John yangkhavā atam tharan, thāda teolāk eina pheileide, Davidnala hakkhamei thā, Mosesnala hakkhamei thā, Abrahamnala hakkhamei thā. Kha Jishu Khristana shākhi kasā athishurda text li kahāng athishurda Johnli reikhamei maleilākrang chi. Thākha a hi marān akhana china. Khanaowa sāda 7 and 8 yangrumsa. 7 and 8 khayang atam tharan, 7 li Johnwui hamkasang chithei. 8 khayang atam tharan, Varivarāwui pangshap kajipa chi hāngsai. Chieina hina Johnwui message na. Ana mataimeikap kaji message chi khi hāngngaikhala jiakha, ana hithāda hāngshoka, ili hakkhameiya mi akha iwui thili rāra, ina hamzangda awui pheihop khara khalā mikhavai i matik machāmana. Awui hamkasang state leiko, kakhaneli 8. Ina nathumli tara eina rahikmi, ana nathumli Manglā Kathara eina rahikmi, jilede. Chiwui atam chiliva slave bingna athumwui akhavāli sheba sākhami khangachāde. Pheihop tā rai tākhami, yang sheba sākhami khangachāne. Ara Johnna hāngda khaleipava, Jishu Khristawui sandal eina ina khalā miki kaji i matik machāmana da hāngda khaleina da. Chithākha arui okathuili leida khalei akhavāpawui rao, akhavāpana ngazanlāk kahai raopa chili yangkatā thāda, chilila teokhamei ina da hāngda khaleinava. Thākha awui humble kasā chi hāngsaide. Chieina ina city li kahai zatkhayang atam tharan, hiliva slave jiakha ara kakhalat mashoktra, ara servant jiakha kakhalat shokmeida lei. Kashāngnaobingna athumwui servant haipapama. Shim kaikhali zangvāyangna, mayang kaikhali. Athumbing servant bing chiliva kasak zāzākhavai khomphei eina ngateida haimide. Chair eina ngateida haimide. Sofa chili mapamngasakmade. Ya, nemlāk eina khuisila. Kha Johnna hāngphathak leipa, Jishu Khristapa hiva hak matailāk kahai mi akha ko. Iva awui pheihop khalā miya da i matik machāmana. Hak matailāk kahaipa chi ana da hānga. Chieina 8 li Johnna Jishu Khristawui pangshap hāngsei papamda lei. Iva tara eina rahikmiki kajina, kha ava Manglā Kathara eina rahikmiki kajina. Nathumna iwui tui kashā eina, nathumli ning ngateilu, ning ngateilu da kahāng atam tharan nathumna hāngkaphat eina, nawui wuklung ning khangachei samphang sālapaiya, kha iwui einava kahui masamphangmara kajina. Kha Jishu Khristawuiliva nana hāngphatlaga rākazang atam tharan awuili ngayinhaiakha, wuklung mirin khangachei mang maningla huikhamila samphangra kajina. Pangshap leimeikharra, rārāda khaleipa china pangshap leimeikharra kajina. Ajakum, ina tangtangli worship li matuizat atam tharan, ringphālu, ringphālu kajili focus sāya. Nganui kachāngwui eina i zingkum 38 zatdalei. Ina tamkakhui akhamang lei, aja rāshunglaga. Khareli chākha matamkhuisāmana. Ajakum ili ning tamkakhui, khi tamkhuikhala jiakha ringphāthei phalungra kajipa iwui tamkakhuina. Khiwuivang khala jiva, iwui ningchāng saikora maungshungna. Kala iwui kaphaning saikorala maungshung papamna. Iwui ningchāng kachungkhala ungshung papamhaira. Ina ringphāki kaji chi mavāshung kharan chila mataimeikharda Varivarana somihaira. Kha ningchotki kajila kachungkha sangpam papamwa. Chieina ina tamkakhui khi, i Varivarali shitsangchaowa. Mirin hili ringkaphāla samphang papamra, ringkashila samphang papamra. Chithāsai chilala, nana ringphātheiakha, china khamataina jina. Ajakum ramkungli ina khi tamkhui, ramnaobing ahāngluiva vāfudai. Sugar wui kashim china phasāli ringkaphā samphang ngasakda leidai. Ahānglui khu atam tharan Christmas li yaokahai gur chini chi kashai atam tharan ringphāmeikharda. Arui nathumbingli gur chini yaohaiakha mashaingaimara da, chocolate pa shaingaimeihaora. Apam hina ringphāmei papam haomo. Ramli pamranu, hili pamranu, US li pamranu, wuklung ringphā katheipa hina ringphāmeithui papam kho. Ramli pam atam tharan gur chiniwui ringkaphā kashai, gur chini kashaiwui khamachapwui shaikaphā thāda hili shaikaphā hi ngatei papam kho. Mirinli ringphāmeithui kaji hi, ringphā kathei hina thangkhameina. Kala Varivarana ithumli ringphā ngasakngaiya. Kha ithumwui ringkaphā chi kakhalat shokngasaksa jiakha kathāda sāsi. Ringphāthei, lumlaotheilala, ringphālāk eina okthuilala, kakhalat mashokki jiakha leihaowa. Christmas hili preparation kathāda sāsi, ning ringphātheisa. Kha nawui wuklung hi makhao sāakha, ning mangateisāma, mahāngphatsāmakha, nawui ringphāki kaji kakhalat maleimara da. Nawui phasāli ringkaphā kachungkha samphang sālapaiya, nana thangmeilāk haokida ringphāthei sālapaiya. Kha nawui wuklung chi makhao sāhaiakha, Varivarana nawui wuklungli mangayinngai sāakha, nawui ringkaphā chi mapung maphā sāpaishina. Khiwuivang eina wuklung ning sākhamathā hi darkar sālāk hao. John hina Jishu Khrista rāki kaji chi, a rārāda leida hāngphat khami, shongfa semkhami chi a ngasā kho. Kha awui ningrin chiva mibingli ning ngateilu, hāngphatlu kajina da. Mavareshibingli ning ngateilu, hāngphatlu kaji ninglaga, mavareshibingla ning ngatei phalungra, hāngphat phalungra. Kha awui ningrinva Vareshinaobing nathumla ning ngateilu, hāngphatlu kajina da. Chithāhaiakha, Jishu Khristana okathuili rāpharāra, kala rāpharāhaira. Chieina ithum hi shākhi sāda Christmas hi mayonki kajina. Hili ithumna kathāda ngarānsi, ringkaphāla ringphāsiyo. Kha ringkaphā chi mapung phāmeikhavai, kala ringkaphā chi kakhalat shokkhavai, ithumwui wuklung ning hāngphatlaga Varivarali khangarai kaji hila darkar sālāka. Aja zimiksho, ning ringphāsa, ringphāsa, lumlaosa. Kha nathumli phap tāngasak khangaipanava, na wuklung makhao tot eina ning ringphā sāakha kakhalat maleisāpaishina. Varivarana nawui wuklungli mangayinngai sāpaishina. Khudi zangda seihā sālaga, nawui wuklung ning sāmathā krik krik kahai atam tharan, Varivarana nawui wuklungli ning lumlāk eina khangayina Christmas ngasāranu. Phasāwui ringkaphā mang maningla, manglāwui ringkaphāla samphangda, nathum saikorawui vang sokhami ngasāranu da, nathum saikorali silāk eina sāki sāngaina, Vare sokhami tāshungranu.